kızkardaşlar, bizim paalı saalıcaklan, Kresniţa. Çok saa olasınız, ani bizim bu uşaklara kayıl oldunuz olmaa saalıcı hem Kresniţa. Bu pek büük Allahın önündä bir büük yük sizdä. Ama raz kablettiniz, bu uşakları getirin bütün yaşamanızda. Üüredin onnarı işlemää, semeyyi bakmaa, uşakları büütmää, da olsunnar faydalı bu dünneyä, bizim Gagauziyaya, bizim küüyä hem bizä. Bizi dä unutmasınnar. Ya bak, bu çocuk da benzeer bana, ha? Ne gözäl. Ölä deerlär, ani bän benzemeseydin, taa pek sevärdim. O için uşak benzeer sana. Tatlı olsun yaşamaları. Hem dä ihtärlıkta bizi dä baksınnar ballan. Onun içinä koy ceviz dä taa tatlı olsun. Hem dä biraz stakan da şaraplan kaavileşsinnär. En büük musaafir o saadıç. Yaklaştır, kızım, bu yana. Buyur, taa büük yoktu bir şey. Borç kaşıına. Deverka. Onnar deverlär ikisi büün. Bütün masaylan gitsin. Olsun hepsi gözäl. Allah sizi brakmasın hiç. Allah versin. Canım, nasıl bekleersin? Bizdä Kresniţanın saalıcısı işleerlär, hepsi işleerlär. Tamam, büüdäsiniz, gidäsiniz dünneyä da sevindiräsiniz hem bizi, hem kardaşları, hem kızkardaşları, hem bütün dä dünneyi, hem bütün dä devletimi. Buyur, kızım, buyurun, uşaklarını da alın.